Haga jingle kay Indian Super League hapring ke Bengaluru Persia ke North East United. Haba phai shang ke jingle kay baro art league ken hon kia khai da marshigol hadu bukot jong ke jingle kay. Ya ke shigol jong ke North East United layo ben tap ha ka minit ke prapen rew bad ya ke shigol jong ke Bengaluru layo ben tap ashwa ben kot ke jingle kay. Kata ha ka minit ke kentai peu plusan. Haga wei par ke jingle kay Indian Super League hapring ke Kerala Blaster Persia ya ke Mumbai City. Haga nega jingle kay ke Mumbai City kalamat ya ke namrem banengkong haga nega samoy hadin magala sya perlim hakmat ke Kerala Blaster da Arlanot. Ya gini gi argol jong ke Kerala Blaster layo bentep haga minit ke bakhatway lengba udiaman takos bad ya ke gol ke ba ar layo bentep haga minit ke ba sau peusan prosan lengba prepra. Haga jingle kay Premier League hapring ke Wolf Persia ya ke Chelsea. Haba phai shing ke jingle kay ke Chelsea kalamat ya ke namrem hadin magala sya perlim hakmat ke Wolf da Arla ke way.